Mselxir a setti. Xir a Cmani, iya slam. A setti, a setti, d lawan ad teḥkuḍ tamacahut. A tarwa, ass-agi ɛyiɣ ciṭuḥ. Ad d-ikcem baba-twen n waggur, ad wen-tt-id-iḥku. Qerrbet-d ad tesseḥmum. Iḍ-agi ur cikkeɣ ad fajjeɣ. Atan d lmezga yusa-d dadda-twen n waggur, ad wen-d-iḥkun tamacahut. Kker kan a yelli, ldi-yas tawwurt. Yerbeḥ a setti. Azul fell-awen ay arrac. Azul fell-ak a dadda Aggur. Mselxir a Nna Ḥasan. Slama. Yaɣ ila teqqim dagi kan. Asemmiḍ. A dadda Aggur. Ass-agi d kečč ara ɣ-d-iḥkun tamacahut. Setti teɛya. Ya mmi, ttxil-k, ḥku-yasen-d tamacahut. Nekk ɛyiɣ. Ad awen-d-ḥkuɣ tamacahut ay arrac. Maca, ilaq ad iyi-tweɛdem d akken ad tessusmem, ad as-teslem alamma tekfa. Akken nweɛd a dadda, ur neggan ara tameddit-agi. Ad s-nsel i tmacahut-ik alamma tekfa. Ass-agi ur nuddem ara. Ihi, amacahu. Init-d ahu ay arrac. Ahu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif amzun d asaru. Win as-islan, ad tt-id-yeǧǧ i uneggaru. Selyuna, taqcict tilemẓit, tucbiḥt, tuḥdiqt. Xas akken i d yelli-s n sselṭan, maca tettɛeddi akk ɣer medden. Selyuna! Selyuna! Ɛni weḥd-k ara teččeḍ? Ala. Ferq-asen ciṭuḥ. Iḥfiḍet ay arrac, ma teččem kra, ad tferqem wagar-awen. Iḥfiḍet ad temḥemmalem wagar-awen, ur yettak afus ɣef wayeḍ. Ur yettaẓ ɣef wayeḍ. Yak! Efk-iyi-d tayemmust-nni. Yyaw ad wen-d-fkeɣ ad teččem. Slam a Selyuna. Ihi, iyya tura ad tecnuḍ tazlit-nni ad tt-tḥefḍeḍ. I yimɣaren n taddart, yan ad ten-id-ẓreɣ. fell-awen ay imɣaren n taddart. Usiɣ-d ad ken-ẓreɣ. Sama a Sinina a yelli a tucbiḥt, lɛaqliyet mi tayi. Taddart kamel tḥemmel-ikem a Si Lyuna, am imɣaren, am temɣarin, am igerdan, am teḥdayin. Taddart akk ḥemmlen Si Lyuna. Lɛaqliyet mi tayi a Si Lyuna a yelli. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa imi d-terziḍ fell-i. Ad ken-iɛuzz Ṛebbi, ǧǧiɣ-awen lehna. Ǧǧiɣ-awen lehna. Xas akka d yelli-s n sselṭan, ula akken d-terza ar ɣur-neɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi d-testeqsa akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bar d taqcict lɛali. Taqcict lɛali. Mi d-testeqsa fell-aneɣ, testeqsa ɣef lmara, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Am yal ass ideg testufa, Si Lyuna ad tɛeddi akk ɣer wat taddart. Ad testeqsi fell-asen, ma ur ten-yuɣ wara, ma ulac kra i ten-ixuṣṣen, wa tezdi tagmat gar-asen. Mi tḥemmleḍ am win yesɛan am win ur nesɛi. Nini taqcict lɛali. Ǧǧiɣ-akent lehna. I lehna. Azul ay ameksa. Ass-im d aseɛdi a Si Lyuna. Ad tettbaneḍ teɛyiḍ ass-agi, ɛni yebɛed waniɣer truḥeḍ? D tidet, wellah ar ɛyiɣ cwiya ass-agi. Kan ad am-iniɣ, ass-agi ksiɣ luḍa ayen akken. I uqelwac-iw dɣa anda yella? Qelwac-im? Atan, atan, atan dɣa yewweḍ-d. Wellah ar akk ak-iniɣ aqelwac-inu ɛziz fell-i mliḥ, mliḥ. Ɣur-k, ɣur-k ay ameksa, ḥader-iyi-t. Ur ttugad a yelli, ur ttugad. Aqelwac-agi ad t-ttḥadareɣ akter n tiṭ-iw. Yernu aqelwac-agi ad twaliḍ deg-s iḥemmel-ikem aṭas, d lewhayem. Cukkeɣ irden-agi n yilindi ad ifen wigad useggas-a. Ula d wigad-agi useggas-agi ad lhun, Allah ibarek. Ih, aseggas-agi yeṭṭuqqet lxir. Aniɣ tina tiqcicin-a teǧǧuǧeg tefsut, ṭṭerḍqen akk ijeǧǧigen. Tesɛiḍ lḥeqq, akken ǧǧuǧgen ijeǧǧigen, ad ṭṭuqqten yirden. Azul fell-akent a tullas. Azul fell-am a Dihya. Ad k-d-iɛin Rebbi. Ajmaɛin. Azul a Dihya, ass-im d aseɛdi. Azul a Si Lyuna. Yak ulac acu kem-ixuṣṣen? Ad neḥmed Rebbi, ur yelli kra i ɣ-ixuṣṣen. Ad kem-iḥrez Rebbi mi d-testeqsaḍ akka fell-aneɣ. Ɣur-m ad tsetḥiḍ neɣ ad tkakruḍ, ayen tebɣiḍ aql-i da. Lḥemdullah, ad kem-iṣṣer Rebbi, ma yella kra yellan ad m-d-nini. Di lehna-m a Dihya. Lxir fell-akent a tullas. Si Lyuna ur tettaǧǧa, ur tettettu yiwen. Anda temlal tarbaɛt ad tbedd ɣur-s, ad tehder yid-sen neɣ yid-sent. Awal gar-asen yettezzi ɣef kulci. Awi-d kan ad tekkes aɣilif ɣef at taddart, meẓẓi neɣ meqqer. Ǧǧiɣ-akent-d lehna. At taddart, meẓẓi neɣ meqqer, ḥemmlen-tt mačči d kra. Sellen i wawal-is. Almi d yiwen wass. Azegdan. Aql-aɣ newweḍ-d ar tala n taddart. Aɛfes ad isew uɛidiw. Yerbeḥ a sidi. Aɛidiw-agi inu yugi ad isew. Acki-as-aɣ tala-agi. D acu akka i tufiḍ a sidi? D acu i k-yeswehmen? Ɛni ibeddel akk wudem-ik? Win akka i ten-walaɣ d Anẓat. Anẓat am winna, ala taqcict i icebḥen s waṭas i t-ikesben. Ad fkeɣ lɛahed, Lalla Benẓa dagi, ad tili zzwaǧ-iw a lukan d weltma. Ruḥ nadi fell-as. Ayyan, anda tella ad tt-id-naf. Mi tefkiḍ lmeɛda, anda k-yehwa ad neddu, a sidi. Azul fell-awen ay imɣaren n taddart. Azul fell-awen ay imɣaren n taddart. Ɛni mmi-s ugellid iqsed-iken-id. Atan fkiɣ lɛahed. Lalla Lbenẓa dagi, ad tili zzwaǧ ulamma d weltma. Awit-d tullas n taddart. Ad nqis ɣur-sent Anẓa dagi. Yerbeḥ a sidi, yerbeḥ a sidi. Yerbeḥ a sidi, yerbeḥ a sidi. Yerbeḥ a sidi. A sidi, yerbeḥ a sidi. Yerbeḥ a sidi, yerbeḥ. Yerbeḥ a sidi, yerbeḥ. Tanefk akk tiɣri i taddart, ahni yusan-d irkwel. Ferḥeɣ a sidi. Awah, mačči d ta. A sidi. Mačči d ta. Ɛeslama sidi. Mačči d ta. Atan Lalla Lbenẓa dagi ur d-tban ara. Ulac tin nettu. Ulac tin i d-iqqimen. Teqqim yiwet. Teqqim yiwet. Anta tagi? Mazal Jira, yelli-s Urezqi Uqasi, yernu d tacebḥant. Anda i tezdeɣ? Axxam aneggaru. Ad nɛeddi a sidi. Akka ara nɛeddi ad nḥewwes fell-as. Ǧǧiɣ-awen lehna. Wagi d axxam n Jira a sidi. Azul fell-awen. Azul a sidi. Acu akka ken-id-icqan, d lxir kan? Azul a Nna Taseɛdit. Aɣbel-iw d anẓad-agi. Nekka yakk taddart ur nufi bab-is. Teqqim-d siwa yelli-m. Ini-as ad teffeɣ. Ahat ad yili ines. Atan fkiɣ lɛahed. A lal n unẓad-agi ad tili d zzwaǧ-iw. A lxir-iw, a lferḥ-iw, a sseɛd-iw, ad tili yelli d tameṭṭut n sselṭan. A Ǧira! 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 Attah ma d tagi tebɣiḍ. Allah ibarek a sidi, d tucbiḥt. Awah, mačči d tagi. Anta ihi a sidi? Ǧǧiɣ-awen-d lehna. Acu akka a Master? Ayen akka ur teččiḍ ara imensi a Master? Akka da ttwaliɣ ur k-yehwi ara. Aɣbel-iw ass-agi mačči d imensi, d anẓad-agi. D acu-t wanẓad-agi i k-yestqelqen? Acu akka i k-yestqelqen deg-s? Ufiɣ-d anẓad. Kkiɣ merra taddart ur ufiɣ bab-is. Anẓad-agi icebba-yi Rebbi ssneɣ-t. Tzemreḍ ad d-tiniḍ anda t-tufiḍ? Ufiɣ-t-id ass-agi deg uzal, di tala n wadda, sdaxel n umdun n waman. Ih a sidi, anẓad-agi ssneɣ-t. Ih, anẓad-agi n weltma-k, Selyuna. D lmuḥal, d lmuḥal. Yernu fkiɣ lɛahed i Rebbi, zdat yakk taddart. Lal n unẓad-agi ad tili d zzwaǧ-iw, ulamma d weltma. Acu i kent-yawin ar dinna? Yernu berraɣ deg-went acḥal tikkal, ur tekkimt ar taddart n wadda. Ihi nekk a yemma, fkiɣ lɛahed ur t-rẓiɣ. Atan ihi, Selyuna, d zzwaǧ-iw. D lmuḥal! D lmuḥal ad d-yeḍru waya! Acu akka d-yeḍran akka? Acu n isuɣan-agi? Ur twalaḍ ara d acu d-yeḍran? Atan mmi-k Masṭani yeqqar akkagi d weltma-s ara yilin d zzwaǧ-is. Acu akka d-yeḍran a Masṭ? Ḍfer-iyi-d kan. Muqel-iyi-d kan. D keččini aya d weltma-k? Ɛni tekcem-ak twekka s allaɣ-ik, teɛma-yak allen-ik? Ufiɣ-d anẓad. Demmreɣ yakk taddart ur ufiɣ bab-is. Yernu fkiɣ lɛahed. Anwi d bab-is ihi? Ini-d anwi d bab-is. D Selyuna i d bab-is. Teẓriḍ d acu ara k-d-iniɣ a mmi? Ṛṛay d ṛṛay-ik. D keččini i d bab-is. Ar meddit fell-ak. Fkiɣ lɛahed ur t-rẓiɣ. Azekka, ula d nekk ad uɣaleɣ d agellid, amek ara yissin lɛerc-iw. Ihi, rǧu mi mmuteɣ, ma wak uɣal d sin. Selyuna ad tili d zzwaǧ-iw. Ayen bɣun yeḍru. Ccakken mcal lfexxet-im i yi-d-iqqimen. Nniɣ-am, lxir yugar ɣur-m, efk-iyi-d kra, akken ad m-iniɣ lbaḍna. Arǧu, arǧu. Win ibɣan ad ikker zzher-is, ad iger i tyaziḍt-is. Ax meɛna ḥder-kem ansi d-tuɣal. Ciṭuḥ-agi, yewweḍ ula d tiremt, rnu-yi ciṭuḥ. Nniɣ-am err akkinna. Ihi, atan deg umama ass-a. Ah, gma, ayyaɣ. A yemma! A yemma! A yemma, targit i yurgaɣ leɛca. Ay, rnu tayaziḍt-nni acu i yi-d-teqqar? A Selyuna, acu i kem-yuɣ? Udem-im ur yessefraḥ ara. Ay, acu m-d-tenna tyaziḍt-agi? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ d gma Mastan ara yaɣeɣ. D ṣṣeḥ. Ihi, imi kem-id-yewweḍ akka lexbar, ad am-iniɣ tidet. Ittif tidet yesseqraḥen wala lekdeb yessefraḥen. Mel-iyi d acu i kem-iwwin ar tala n wadda. Yak yenna-yam gma-m lmerwaḥ ar dinna, ala? Xi mačči weḥd-i ruḥeɣ, tedda-yi di taklit. Ala, ur ilaq ara ad truḥeḍ. Gma-m Mastan yufa-d anẓad di tala. Yekka-d merra taddart. Ur yufa bab-is. Ar taggara anẓad iṣbeḥ-d d anẓad-im. Taklit i d-yeɣlin s wawal. Tura d netta ara yilin d zzwaǧ-im. Akka ddurt. D lmuḥal a yemma, di leɛnaya-m. D lmuḥal. Di leɛnaya Rebbi, d lmuḥal. Yerna ad am-t-id-iniɣ. Seg wass-agi d tasawent, tuffɣa ɣer berra tekfa. Ad kem-nesseǧǧeb alamma tɛedda tmeɣra. Di leɛnaya-m a yemma, di leɛnaya-m. Ayen ay yeḍrun yeḍra, tura ayen i d-tessewweḍ, ečč-it. Kan ahat ur zmireɣ ara. Ttxil-m a yemma, ttxil-m. D lmuḥal, d lmuḥal a yaɣ gma, d lmuḥal. Acu xeddmeɣ dagi? Acu-t umkan-agi? Awah, ilaq ad uɣaleɣ s axxam. D acu kan i yi-yerǧan deg uxxam kter n wayen i yi-yerǧan dagi. Lexyal kan ad ttxayaleɣ. Ilaq ad kemmleɣ. Ad kemmleɣ. Attan weltma-agi teffeɣ-aneɣ afus. Nekk i tt-iserwlen, d nekk ara tt-id-yerren. Qqim dagi, ad ceggɛeɣ imnayen-agi, nehni ad tt-id-rren. A tin d-yeḍran! D acu-tt taluft-agi d-yerzan ɣur-i? Selyuna, zik d weltma, ma d tura, d zzwaǧ-iw, ala nekk ara tt-id-yerren. Kunwi, yeffeɣ-iken uɣbel. Aql-iyi ṣeḥḥaɣ. Ṛebbi ibarek, yezmer ad t-qableɣ. Ihi, tagi d tamsalt-iw, ma d kunwi yexḍa-ken ccɣel. Ad iddu Zegdan akked-k, akked Meqqran. Ad tt-id-terrem. Yerbeḥ a sidi. Anda yedda Masten, ad neddu yid-s. Aql-aɣ yid-s. Ad ruḥeɣ weḥd-i, tagi d tamsalt-iw. Ruḥ ad truḥeḍ weḥd-k ihi. Ay, tihin d taqcict. D taqcict, ṣṣeḥ. Acu akka txeddem lawan-agi dihin? Wa d abrid i s-d-iɛreq. Neɣ ad tetter. Axmet, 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 axmet. Zik-nni d gma-inu, Apul-inu, ad yuɣal d zzwaǧ-inu, ɛlay, ɛlay a tazzant. Wali, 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 wali. Gma-inu, Apul-inu, ad yuɣal d zzwaǧ-inu, ɛlay, ɛlay a tazzant. Rwel, rwel, rwel. Waya baba. Rwel a sidi, rwel a sidi, ur ttkemmil ara. S leɛqel kan, s leɛqel. Acu akka i ken-yuɣen? Ama dɣa yettwazdeɣ a sidi. Nwala taqcict tcennu i tzanett, terfed-itt ttejra deg igenni, truḥ deg igenni tɛella, d armi anda ur tt-lḥaqent wallen. Tennam taqcict? Taqcict, a sidi. Anta ta? Amek tga? Acu tersa? Ur tt-ssineɣ ara. Tersa, umeɛna tersa ayen zeggaɣen. Anda i yeḍra waya? Anta-tt tzanat-agi? Di tzanat yellan rrif n ttjur Usisnu, a sidi. Tanemmirt-nwen. Kemmlem abrid-nwen. Iyyan, iyyan, iyyan. Iyyan. Arwaḥ. Zik-nni d weltma-inu, bbul-inu, ad tuɣal d zzwaǧ-inu, rxuḍ, rxuḍ a tazant. Zik-nni d weltma-inu. A tameṭṭut, mi Murad i d-yuɣal? Mazal, ur d-yuɣal ara. Ata Masten yewweḍ-d. A Masten, weḥd-k kan i d-tuɣaleḍ, ur tt-id-tewwiḍ ara, ur tt-id-tufiḍ ara. Ina nniɣ-ak weḥd-k ur tezmireḍ ad tt-id-tafeḍ. Anda tella? D acu akka d aɣ-d-iḍran akka? Ufiɣ-tt-id. Walaɣ-tt mi terwel. Ur ẓriɣ amek. Ulac d acu fehmeɣ. Urǧin ad aɣ-d-teḍri teqsiṭ am ta. Amek ad as-inin medden, yelli-s ugellid ameqqran terwel seg uxxam ur d-tuɣal ara? Anef-as tura azekka ṣṣbeḥ. Ma ara yali wass, amar ad d-tuɣal weḥd-s s axxam. Ah, ya yelli, amek ara teqqimeḍ di lexla weḥd-m? Ad kem-ččen lewḥuc. Barka iẓuɣan! Kker, kker ay afenyan, iyya. Lḥu. Lḥu, ah. Lḥu, ah. Igellid yerwa iɣid uyefki, nekkini ssakem-iyi-d akk i icerfan. Lḥu. Sers ifri. Acu k-yuɣen a mmi? Acu n waḥed tuggaḍ uccen, acu? Aǧ n wass i d-tewwiḍ s ifri. Ruḥ ad tekkseḍ akk waman. Acu k-yuɣen? Azul ay ameksa. Azul ay agellid. Ɛni d iluḍan-nni n waddi teksiḍ ass-a? Lemmer ad ak-iniɣ, ass-agi ksiɣ lǧiha-nni n lɣar ufalku. Yelha? Meɛna, isewhem-iyi uqelwac-nni n Si Lyuna. Ass-agi ṭṭul n wass ur ikes ara akked imeddukal. Aw, d acu t-yuɣ? Aǧel n wass ay yettazzal adɣaɣ. Isewhem-iyi. Ẓer d acu ara k-iniɣ. Efk-as ciṭṭaḥ n waman ad isew, rnu-as kter-as timẓin bac akken ad yeḥlu. I Si Lyuna, anda tella? Zrin wussan, ɛeddan wuḍan, Si Lyuna ur d-tban. Imawlan-is ur hennan. Di taddart, awal yezga fell-as. Yal wa d acu-t usteqsi-s. Anda tella? Ayɣer teɣba? Wissen ma tedder neɣ ala? Azul fell-akent. Azul a Ǧira. Azul fell-akent. Azul fell-am. Ur tesɛimt acu n lexbar i d-ibanen ɣef Selyuna? Seg wasmi truḥ meskint yeɣli-d leḥzen ɣef taddart. Lukan ad ḥṣuɣ ad tt-id-afeɣ, li nettat ad d-tas nekk ad ruḥeɣ deg umkan-is. Tɣaḍ-iyi Selyuna meskint, wissen ma tedder neɣ ala. Ccafuɛa, asfalatemt i wayen nesɛi lfal. Selyuna d taqcict lɛali, Ṛebbi yezga yid-s. Tɣaḍ-iyi Selyuna meskint, ihi ad k-tt-id-ǧǧeɣ lehna. Tɣaḍ-iyi meskint Selyuna, cedhaɣ ad tt-waliɣ, yal ass ttruɣ fell-as. Ula d nekk tɣaḍ-iyi. Acu kan, ẓriɣ ul-is yelha, ulac acu ara tt-yaɣen. Wala nekkini tɣaḍ-iyi Selyuna, ḥemmleɣ-tt xir n weltma. Yal ass qqareɣ-as i yemma ad d-tuɣal Selyuna lbeɛḍ n wussan, nettat i ɣ-yettwanasen. U yerna tweṣṣi-yaɣ i wayen yelhan. Acu k-yuɣen a mmi? Ha? Ṭubbet ar daxel tefrit. Aw, lxir ncallah. Ur tekkseḍ ara kečč d imeddukal-ik? Neɣ tuggadeḍ uccen? Aǧ lewwas ay d-tkecmeḍ ar daxel n yefri. Awah. Aqelwac-agi ad d-idewwren ar dagi, aǧ lewwas d acu yellan deg yefri. Rǧu tura ad d-uɣaleɣ, rǧu. Awah, ass-agi ilaq ad ẓreɣ acu yellan zdaxel n yefri-agi. Aqelwac-agi ad d-ikeččmen aǧ lewwas ar dagi armi d acu yellan. Tixer-iyi syenna! Aw! Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Azul ay ameksa. Acu tesɛiḍ ad txedmeḍ dagi? Ɛni yella wi k-id-iceggɛen ay tawiḍ? D kemm ay d-yennan acu txeddmeḍ dagi a Si Lyuna? Teẓriḍ belli ma imawlan-im ṛwan anadi fell-am acḥal aya? Taddart akk tenneqlab fell-am. Ihi, in-asen Si Lyuna ur tettuɣal ara. D tanifit, d tameṭṭut ur tettaɣ ara gma-s. Xas i yi-ttun, Ad ttun ula d isem-iw imi mazal-iten ṭṭfen di ṛṛay-nsen. Ruḥ ad truḥeḍ. Amek, amek? Ur ttruḥuɣ ara syagi arma teddiḍ yid-i. Yernu ad tedduḍ yid-i s lebɣi-m neɣ bla lebɣi. Zwir zdat-i, kker! Nniɣ-ak ruḥ ad truḥeḍ, ruḥ! Zwir zdat-i! Ruḥ ad truḥeḍ. Zik-nni d yemma-inu, d baba-inu, ma d tura d imɣaren-inu, zzem, zzem ay aẓru. A win s-iqqaren skekka, skekka. Ajeǧǧiḍ ad k-iherri, ad k-iherri. Ddem lmal-ik syenna, ur tettu ḥerz lqeḍra. Ay argaz, aql-iyi cewwleɣ, ur hennaɣ ara. Ilaq ad yi-d-tafeḍ tifrat i taluft-agi. Yelli nekkini attan di berra. Tufiḍ-iyi-d ttxemmimeɣ i wayen nekkini. Ilaq ad as-d-afeɣ tifrat i temsalt-agi. Aql-iyi ṭṭfeɣ di Rebbi. Ilaq taqurt-agi ad d-tuɣal s axxam. Meksa! Ay agellid, ay agellid! Lxir ncallah. Kfu-d awal-ik. Yelli-k, Selyuna, yelli-k! Ufiɣ-tt! Tufiḍ Selyuna? Ufiɣ-tt! Anda i tt-id-tufiḍ? Ufiɣ-tt deg uẓru ufalku. Twalaḍ-tt akka s wallen-ik? Walaɣ-tt s wallen-iw. Ayɣer ur tt-id-tewwiḍ ara yid-k? S tezmert-is, s ṣṣeḥḥa-is. Twalaḍ-tt? Twalaḍ-tt s wallen-ik? Twalaḍ yelli? Walaɣ-tt, walaɣ-tt s wallen-iw. Mi tekcem lɣar, d lewhayem, mi akken i d as-d-tecna, iɣleq-d fell-as. Imacemek. Sawit-as i Mastan, ad nruḥ ad tt-id-nawit. D lmuḥal, Mastan ur iheddu ara. Niɣ ma ulac ma ad t-id-wali, ur tteddu ara yid-neɣ. A Selyuna! A Selyuna! Lli-yi-n tawwurt! Ncedha-kem! Nekk d yemma-m akked baba-m, nusa-d ad kem-nẓer. Beɛdet-iyi syenna! Zik-nni mi d yemma-inu am d-lliɣ tawwurt. Ma d tura d tamɣart-inu, ur twalaḍ udem-iw. A Selyuna! Baba-m akked yemma-m i d-yusan ɣur-m, ad kem-nawi s axxam, ncedha-kem. Ldi tawwurt! Win icedhan yelli-s ur tt-ittak ara i mmi-s. D lmuḥal ad tɛawdem ad twalim udem-iw. Aẓru-agi ur yettelli alamma bɣiɣ nekkini. Uɣalet ansi d-tekkam! A Selyuna, xzu cciṭan! Ffeɣ-d! Iyya ad kem-nerr s axxam! Ldi tawwurt ad kem-nerr s axxam! Neɣ tebɣiḍ ad tekkseḍ tasarut ugellid? Zik-nni mi d baba-inu ad k-d-lliɣ tawwurt. Ma d tura d amɣar-inu. Ur twalaḍ udem-iw. Ruḥet ad truḥem syagi, ruḥet! Ay argaz! Mel-iyi tura ilaq ad d-tafeḍ tifrat i ccɣel-agi, i lmuṣiba-agi i ɣ-d-iwwḍen. D acu ad am-iniɣ? Ad s-naf tifrat-is. Kker tura nuɣal s axxam. Amek ara ǧǧeɣ yelli dagi nekkini di lɣaba n lewḥuc? Ur zmireɣ ara, ur tefki ara tasa-w. Sidi, sidi! Azul fell-awen ay arrac. Azul a sidi. Tuɣal-d ɛni Selyuna? Tufam-tt-id ɛni? Nufa-tt-id, tuɣal-d. D acu kan, ilaq ad teddum yid-neɣ i wakken ad tt-id-nawi. Ilaq ad teddum yid-neɣ, ad s-tinim ad d-teffeɣ seg uẓru ufalku, bac kan ad tt-id-nawi. D lmuḥal a sidi, ur nxeddeɛ ara Selyuna. Ilaq ad tuɣalem di ṛṛay-nwen, Mastan ur yettaɣ ara Selyuna. Akkagi i ɣ-d-nnan di taddart. D acu d awen-ihwan ad wen-t-fkeɣ. Meɛna ilaq ad teddum yid-neɣ. Ulamek a sidi, ulamek. Ad teddum! A Selyuna, a Selyuna, lli-aɣ-d tawwurt, nekni d arrac n taddart, nusa-d ɣur-m, ncedha-kem. A d kenwi ayagi! Mreḥba yes-wen! Cedhaɣ-ken ula d nekkini. Amek yeɛni mi d-tewwḍem ar dagi? Ur tettewḥacem ara? Ur nettewḥac ara ɣef lǧal-im a Selyuna. Anda ma telliḍ ad kem-id-naweḍ. Lli-aɣ-d tawwurt, nekkni bac ad teččeḍ yerna xilla. Ala. Ɣur-i iɛdawen ad ttḥewwisen fell-i. Ruḥet kan ad truḥem. Arrac ɛezmen ur ruḥen alamma ẓran Selyuna. Nettat tugad taqerract i s-yettwandan. Maca ur tebɣi ad tesruḥ laman d tegmat yellan gar-asen. Ma yella weḥd-sen i d-usan, seg wulawen-nsen i d-ruḥen ɣur-i, lli ay aẓru. Ma yedda-d weɛdaw yid-sen, zzem ay aẓru. Selyuna! A Selyuna, leɛmer nettu lxir-im. Newwi-am-d d acu ara teččeḍ. Xas kkes lḥezn ɣef wul-im. Acu i d-tewwim ad teččeḍ? Nekk d iḥbuben. Nekk d taḥbult n weɣrum. Awi-d ad waliɣ. D baba-m akked yemma-m i ɣ-d-yennan dagi i telliḍ. I baba akked yemma ur ten-yuɣ wara? Ur ten-yuɣ wara. Nnan-aɣ-d baba-m d yemma-m ad teddum, ad nawi Selyuna. Ur neqbil ara, ur kem-nxeddeɛ ara. Ih, ur kem-nxeddeɛ ara Selyuna. Nesḥassef aṭas mi nesla awal-nni i ɣ-d-nnan di taddart, imi baba-m akked yemma-m mazal ṭṭfen di ṛṛay n Mastan, ar d ad tiliḍ d zzwaǧ-is. Ihi, imi akka, ur ttuɣaleɣ ara, d lmuḥal ad uɣaleɣ s axxam. Ruḥet ad truḥem s axxam ay arrac. Neɣ mulac ad aggaden fell-awen imawlan-nwen, ad qelben fell-awen. Ala a Selyuna, ur k-nettaǧǧa ara weḥd-m. Ruḥet ad truḥem, dayen nekkini d wagi d axxam-iw. Ruḥet. Taklit! Taklit! A Taklit! Anɛam a sidi. Baba akked yemma ɣaben ṣṣbeḥ-agi, ruḥen. Teḥṣiḍ sani ruḥen? Ih, d ṣṣeḥ, ffɣen, ma ur ẓriɣ ara sani ruḥen. Ɛni ufan-tt Selyuna? Ɛni yella acu i teffrem fell-i? Ini-yi-d, ad am-ɛfuɣ akk ɣef wayen i txedmeḍ ussan-agi iɛeddan. A sidi, ur ẓriɣ ara. Waqila baba-k d yemma-k, yella wacu ur sen-d-yenna umeksa. Yaxi, kemmini ur teẓriḍ kra? Ala a sidi, lukan acu ẓriɣ tilaq ad nniɣ-ak. Tanemmirt a Taklit. Aql-i ɛfiɣ-am. Tanemmirt-ik a sidi. Ameksa, azul fell-ak. Azul a sidi. Tettban teɛyiḍ ass-agi. Tufiḍ-iyi-d ameksa, sliɣ akka tban Selyuna. Ur ɛlimeɣ ara. D acu, sliɣ akka cwiya. Tura i d-tiniḍ ameksa anda yella baba akked yemma. Yid-k i llan ṣṣbeḥ-aya. D kečč i ssnen anda i tella. Anda-tt? Nniɣ-ak ur ɛlimeɣ ara yernu ur sɛiɣ d acu i ẓriɣ. Nniɣ-ak anda-tt? Rǧu, sliɣ, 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 rǧu, rǧu ak-d. Attan deg yefri n weẓru ufalku. Meɛna ur sen-qqar ara d nekk i d ak-d-yennan. Xas ttkel, ur sen-qqareɣ ara acemma. Selyuna! Ma d igenni i kem-irefden, ad kem-id-ṣubbeɣ. Ma d lqaɛa i kem-isbelɛen, ad kem-id-skefleɣ. Anda i telliḍ? A Selyuna, ldi tawwurt, ad kem-rreɣ s axxam. Ẓriɣ sdaxel i telliḍ, err-iyi-d awal. Beɛɛed-iyi syenna! Uɣal ansi d-tekkiḍ! Aẓru-agi ur yettelli! Neɣ ma ffɣeɣ-d ad kem-rreɣ s axxam. Tameɣra, ur s-d-iqqim ara xilla. Ɛni a gma mazal-ik teṭṭfeḍ di ṛṛay-ik? Leɛmer d-teḍri temsalt am ta. Amek ara hedṛen medden? Ayagi i d-yeggri d tacmat deg umezruy. Ur txemmemeḍ ara i wayen i d-iteddun? Fkiɣ lɛahd ur t-rẓiɣ. Ma d ayen i d-iteddun, nekk ad uɣaleɣ d agellid, adrum-iw, ad s-yini d argaz yeṭṭef deg wawal-is. Ffeɣ-d ad kem-rreɣ s axxam. Tameɣra ur s-d-qqimen wussan. At taddart ur kem-ttɛassan, ur ttaḍsan. Gma-m ad s-lhun wussan. D argaz yeṭṭef deg wawal-is. Ass-agi, ad tefru. Sken-iyi-d aqadum-im, neɣ sken-iyi-d taḍadect-im. Aqadum-iw ur t-twalaḍ. Ma d afus-iw, ha-t-an. Ay! Ha-t-an a gma weltma-k ad ak-tedɛu. Taḍadect teǧǧiḍ tettru. Ttaṛ-is d iɣes ad ak-yentu. Ad yesbek yettazeg irennu. Alamma d nettat i d ḥellu. Meqqran, Zegdan, Mastin ɛni ḍfer weltma-k. Yaw ad teddum ad yi-d-nawi. Yerbeḥ a sidi, yerbeḥ. d-iteddun. Fkiɣ lɛahd ur t-rẓiɣ. Ma d ayen i d-iteddun, nekk ad uɣaleɣ d agellid. Adrum-iw, ad s-yini d argaz yeṭṭef deg wawal-is. Ur txemmemeḍ ara i wayen i d-iteddun. Ɛidwen, a sidi. Mastan! Mastan! Ay, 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 ay! Tin yeḍran yid-i. Mi ma kfu tyufa-agi, mi ma kfu tyufa-agi. Mastan. Mazal yemmut ara, a sidi. Mazal, mazal. Ala d acu i s-yentan? Ad iɣes! Awit-d aɛewdiw. Ad t-nawi s axxam, ad s-t-id-nekkes. D iɣes i s-yentan. Awit ɣef uɛewdiw s axxam. Amar ad s-t-id-nekkes. D iɣes ayenni. D iɣes. Ad nɛeggi fell-as. Ttwasa ad nawi. Ay arrac, wali kan! Sidi, sidi, acu akka i yuɣen mmi-s n ugellid? Ay at taddart! Ay at taddart! Ad twali! Ad twali! Acu t-yuɣen? Acu t-yuɣen? Acu t-yuɣen? Acu k-yuɣen, mmi-s ugellid? Acu k-yuɣen, mmi-s ugellid? Mmi-s ugellid. Mmi-s ugellid. Mmi-s ugellid. Mmi-s ugellid. Mmi-s ugellid. Tura mi yesteɛfa cwiṭ, tesneɣs-as tawla. Anef-as, anef-as ad ireyyeḥ cwiṭ. D acu t-yuɣen? D acu i yuɣen Mastan? Anef-as tura, atan ad d-iɣli yiḍ. Azekka ṣṣbeḥ ad yali wass. Ma nedder ur nemmut ara, ad s-d-nawi amejjay ad s-d-ikksen iɣes-agi. Ɛeslama-k ay amejjay. Atan umuḍin-ik. Axir fell-awen. Ad t-icfu Rebbi umuḍin-nwen. Ur ttagad ay agellid. Lehlak n Mastan mačči d ayen yessexlaɛen. D acu kan, ilaq ad s-t-id-nekkes iɣes-agi yentan. Ur ilaq ara ad s-nɛeṭṭel uqbel ad s-yesseww. Kemmini a tagellidt, ma ulac uɣilif, semmeḥ-iyi ad xedmeɣ ccɣel-iw. Yerbeḥ. Kem-iserbeḥ Rebbi. Ih, amejjay. Anɛam. Akken i k-ihwa nexdem. Awi-d kan ad yeḥyu Mastan. Ad yeḥlu s yidn Rebbi. Tura ad iyi-tefkem taqsult, wa s-heggiɣ ayen ilaqen. Iya, rfed aqerruy-ik. Aya, iya, ur ttagad, ɛawen-iyi-d ciṭuḥ. Swami sew. Ah, ccafuɛ, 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 ccafuɛ. Ciṭuḥ kan n ṣṣber. Ah, ata yekkes-d. Ncallah d ayen d-ikksen wagi ad d-ikksen iɣes-agi. Neɣ mačči, ẓid. Ala, ur ttagad, ah. Waya, yewɛer. Ad k-iniɣ kan ay agellid tidet. Mačči d ḥaǧa imi zemreɣ. Ur s-zmireɣ ara. Amek ad as-nexdem ihi ma ur d-yekkis ara? Yerna cekkren-iyi-k-id. Yella wayen nniḍen. Yella wayen nniḍen. D acu? Ad s-tɛebdeḍ zzit uzemmur, zzit tif akk leḥcawec. Ṣṣbeḥ meddi ad s-txedmeḍ zzit s Rebbi ameɛzuz. Ad d-yali yiɣes-agi. Ad adreɣ ay agellid. Ruḥ ad isahel Rebbi. Neǧǧa-ken di lehna. Wa d-yefk Rebbi ccfa ncallah umuḍin-nwen. Fi laman. Ur d-yekkis ara. Ay, a yemma ɛzizen bezzaf isufan. Ur s-rni ara imeṭṭawen, ad am-d-isel. Ṣber kan deg udem n Rebbi, ṣber. Ur ccedda ur tbiɛ talwit. Kecmet a lwali, kecmet. Ad ig Rebbi, ncallah, ḥellu-s deg ufus-ik. Ncallah ad yeḥlu umuḍin, iɣes ad d-yali, ad isukkes fell-as wayen i t-yuɣen. Ad yeḥlu, ncallah, ad ǧuǧgen wussan-is. Ay agellid, mmi-k yettwaɣ. Leɛmer ẓriɣ iɣes am waki. Taki d ddeɛwessu. Ilaq ad tefkeḍ lweɛda, amer ad yeḥlu, ad tekfu ccedda fell-as. Ad d-iniɣ nekk ad d-qqareḍ tidet. Lxir-ik d ameqqran. Ad d-isseqwi Rebbi irgazen-agi am keččini a lwali. Ur yuksan ḥedd i t-yuɣen. Lweɛda-agi d-tenniḍ ad tt-nessufeɣ. Amahat ad kfun fell-aɣ yir wussan. Ad yekker mmi s tezmert-is. Ayen i ɣ-d-yenna lwali d ṣṣeḥ. Yesɛa lḥeqq. Ilaq ad nessufeɣ lweɛda. Amer ahat ad tekfu deɛwessu, ad d-uɣalen warraw-nneɣ s axxam. Qqim. Tagi d ddeɛwessu imawlan i yeffɣen di tarwa-nneɣ. Ikker-d ufrux ad iselqeḍ baba-s. Amek ara qebleɣ nekkini mmi ad yaɣ weltma-s? Umeɛna ttekkaɣ di tigi. Lummeɣ ula d iman-iw. Aṭas n temsal i xedmeɣ deg ugdud-nni-inu. Ur ifut ara lḥal. Azekka n warraw-nneɣ gar ifassen-nneɣ i yella. Ihi, atan fkiɣ awal, ad d-nsuffeɣ lweɛda, ad neḍleb di Rebbi ad iseḥbiber ɣef tarwa-nneɣ wakken ad d-uɣalen s axxam. Yeqqim-iyi-d usirem. Ad yeḥlu Mastan, ncallah. Bezzaf yenṭer. Bezzaf yenṭer. Ayen tedɛa Selyuna yeffeɣ, deɛwessu tuɣ Mastan s yiɣes. Seg wass-nni ur yufi ass amellal. Iɣes yezdeɣ aḍar-is ur d-yekkis. Agellid d tmeṭṭut-is ur ǧǧin amkan. Rzan ɣer umejjay, ɣer lawliya, ula d tamkacift ur tt-zgilen. Ayen i sen-d-ssutren akk xedmen-t. Si teḥcicin d iseflan d lweɛda i taddart merra. Allah ibarek. Akkagi tura, ncallah ad tekfu deɛwessu. Arraw-nneɣ, Selyuna ad d-tuɣal s axxam. Mastan ncallah ad yelhu. Ncallah, ncallah. S tezmert-nwen ay arrac. Tanemmirt. Acu-tt akkagi lweɛda-agi i ɣ-d-tewwiḍ? D sselṭan i d-issufɣen lweɛda. Ečč ṣṣaḥa-nwen. S tezmert-nwen. Mselxir a yemma, tagi lweɛda i yeffeɣ seg ugellid. S tezmert-im a yemma. Da ya s lxir. Ad d-uɣalen warraw-is bxir, ncallah. Ncallah. Mselxir fell-awen ay imɣaren n taddart. Tagi d lweɛda i d-yeffeɣ seg ugellid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad d-uɣalen warraw-is. D agellid i iferqen lweɛda. Bismillah, ad iferqen warraw-is yid-neɣ. Ugdud akk n taddart. Ncallah akk ajmaɛin akk. S tezmert-inem. Ncallah akk ajmaɛin, ɛeslama-nwen. Dagi akk ad xedmen akk bxir. Amek tettilim ay arrac? Ferḥeɣ aṭas mi d-truḥem ar ɣur-i. Ḥemmleɣ-ken mačči d kra. Ula d nekkni nḥemmel-ikem a Selyuna. Acu yuɣen akka fettusin? Ayɣer tcuddeḍ? Afus-iw ulac acu t-yuɣen. D ablaḍ kan i yi-d-iḥuzan, d taclaḥt tamecṭuḥt kan. A Selyuna, newwi-am-d yiwen lexbar ur yessefraḥ ara. Gma-m atan di tesga. Di tesga? Acu t-yuɣen? D akken nesla d timɣit n yilef i d as-yentan. Kkes-d acu ur sexdimen ara i wad tekkes. Ilaq ad tedduḍ yid-neɣ ad t-teẓreḍ, axaṭer yenṭer mliḥ. Ur ttedduɣ ara. Ur zmireɣ ara, surfet-iyi. Lǧerḥ iqqaz iḥellu, ma d yir awal iqqaz irennu. Ma d kenwi ɛzizet fell-i mliḥ. Win ɛzizen fell-am, ilaq ad s-tesleḍ. Yak d kemm i ɣ-isḥefḍen leḥmala, tagmat akked lxir a Selyuna. Ruḥet ad truḥem. Nekkini abɛaḍ n wussan ma irad Rebbi ad dduɣ. Ruḥet. Nekk ad tḥezneḍ a Sifal. Awaḥ kan ar dagi ɣur-i. Yya-n ad k-fkeɣ lḥaǧa. Tfeḍḍel. Yya ad truḥem ihi. Hatan a gma weltma-k ad ak-tedɛu. Taḍact teǧǧiḍ tettru. Ttaṛ-is d iɣes ad ak-yentu. Ad yesbek yettazeg irennu. Alamma d nettat i d ḥellu. Ameqqran, d acu-tt teqcict-in? Tusa-d ḥram ɣef uqadum-is. D tameɣbunt Ṛebbi, mi ara tessutur. Ur d-iban ara akk wudem-is akk. Aslama-inem. D acu teḥwaǧem? D acu tebɣam? Ulac d acu ara m-nefk. Axxam-agi, yeɣli-d fell-as leḥzen. Sɛan amuḍin, qrib ad yemmet. Zigdan! Anɛam, ay agellid. Tamesfelt ad d-tɛeddi. Muqel d acu tebɣa efk-as. Yerbeḥ a sidi. Yelha wul-ik a sidi. Ur d-usiɣ ara ad ssutreɣ. Sliɣ d akken tesɛam amuḍin di tesga. D tidet. Acḥal-agi teṭṭef-d tawliwin. Ggumma ad as-kksen. Wwiɣ-as-d amejjay. Wwiɣ-as-d iwayi. Ur s-d-ufin ara ḥellu. Win iwwi wasif, iṭṭef ula deg ufus. Amer ḥellu deg ufus-im i yella. Kecmet. Mreḥba yis-wen. Awit-iyi ar ɣur-k. Iyya ad tedduḍ yid-i. Ansuf yis-m a tinebgit n Ṛebbi. Ttmenniɣ ccfa deg ufus-im i yella. Kcem, attan tesga umuḍin. S lxir fell-awen ay at wexxam. Sliɣ d akken tesɛam amuḍin di tesga. Usiɣ-d ad wen-t-sseḥluɣ. Sɛiɣ ḥellu deg ufus-iw, ur t-yesɛi yiwen. Acu kan, ilaq ad yerẓ lɛehd-nni yefka d akken ur yettaɣ ara weltma-s Selyuna. Ad kem-ɛahdeɣ. Tif iberdan zdat Ṛebbi. Ma tseḥlaḍ mmi Mastin, atan ad kkseɣ lɛahd-nni, mmi-agi ur yettaɣ ara weltma-s Selyuna. Akka d-yenna ugellid, nɛahd-ikem s Ṛebbi. Ma yella yefka-d Ṛebbi ccfa deg ufus-im, lɛahd yefka Mastin ad yuɣal d awal. Mastin ur yettaɣ ara Selyuna. Atan uḍar-is. Ali-d ay iɣes, ali-d ay iɣes. S kra n win k-iwalan ad yedduqqes. Ma d taḍadect teǧǧiḍ tettru, ad k-id-tekkes. Ah! Ah! Selyuna! Yelli! Selyuna! Yelli, Selyuna! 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 Yelli! Yelli! Gma! Gma! Selyuna! Gma! Kker d weltma-k ayenni. Nettat ayen i k-t-id-ikksen. Ustad. Lǧerḥ-iw iḥla. Kemmini ur cukkeɣ ad iḥlu. Aql-i ndemmeɣ. Semmeḥ-iyi. Semmeḥ a gma, semmeḥ. Ulac ugur ur nesɛi tifrat, ur telli ccedda ur tetbiɛ talwit. Uqbel ad tɛahdeḍ neɣ ad teggalleḍ, ilaq ad txemmeḍ ma tawḍeḍ. Aḥebber yezwar aḍebber, akken kulci ad d-iḍher, tudert ad tili zeddiget, ur tewɛer. Lxir-iw yeǧǧuǧug uxxam-iw, tekfa fell-i deɛwessu. Selyuna tejmaɛt si lexla, Mastan yekker seg wusu. Aql-i ɛehdeɣ ay at taddart, ad awen-rreɣ tameɣra, sebɛa wussan sebɛa wuḍan. Ass-agi, yennefsusi lmux-iw, tennefsusi lǧessa-w, ldint-d wallen-iw imi d-yuɣal. D kemm ay d iṭij n tefsut, d kemm ay d lwerd yefsan. Yis-m ǧuǧgen wussan, yis-m nettwali tafat. D kemm ay d lferḥ azekka, d kemmini ay d asirem. Fell-am ass-agi ad nɣenni, f lqedd-im werǧin nekni. Sser-im ɛziz i tmuɣli, icebbeḥ timura irkelli. Ṣṣber-im yezger lebḥer, azal-im acḥal meqqer. A taqbaylit yeččuren d azal, d wawal-is iweznen yeddukel am umrar. Ɣef taddart-is tḥureb yal aɣbel tbedd fell-as. Tesɛa afud meqqren tezga tedda d lḥerma-s. Deg wul-is ur tesɛi lkerh, teṣfa, tḥemmel lxir. Asirem-is wessiɛ yezger akkin i lebḥer. A Selyuna, acḥal i nḥemmel ad kem-id-ncekker, ɣer ɣur-neɣ meqqreḍ, teččureḍ d leqrar. Teɛjeb-iken tmacahut-iw ay arrac? Werǧin nesli i tmacahut am ta a Dadda Aggur. D anwa i k-tt-yesḥefḍen a Dadda Aggur? Aẓ-d ay Asirem. Tamacahut, wa yettaǧǧa-tt-id i wa. Tamacahut-iw tedda am asif, uḥdiq ad tt-yessif, ma d ungif ad tt-yerr di rrif.